Agparintumeng kayo. Kararag ti kinakatalek. Diyos ang manakabalin amin, kinagnanayon nga apo, bigbigyan mi nga napno niyaman ti kinamanang asim kada kami. Ket aminen mi as ipapakumbaba dagiti pagkasapulan mi. Ikarimi ti panagtalek mi ken ka ken iti tunggal maysa. Iti sigagagar nga nakem songbatan mi ti ayab mo ngagbalin nga dalan. Babaen ti panangmulimi ti biag mi amay tulad ken Kristo. Amumi ada ito'y nga ayab mo, kalikaguman na ngagbalin kami nga katalek mo kadagiti parabor mo. Kas katalek mo, awaten mi anap no niyaman dagiti parabor mo. Ipateg keno saren mi ida tinainsiriba na wagas. Iburay mi ida ti si ayat kadagiti pada mi a tao. Ket isubli mi ida makayayo ken ka. Ikumit mi dagiti bagbagi mi iti agtultuloy a panakatubay iti kas katalek mo. Kas tameten nga kugumaan mi nga awisen dagiti dadduma ngagbalin nga katalek mo. O Diyos ang manakabalin amin ken nagnanayon nga apo. Dawaten mi takas iti panangirugim daytoy nasaya at akananakem kada kami. Itong palmometlaeng ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Apo San Jose ken Apo Santa Maria nga nangitalkan ti Diyos ti bugbugto nga anak na. Agtugaw tayo. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Dagiti intensyones nga naawat ti daytoy nga misa. Panagyaman dagiti sumaganad. Alvaro Apolinar, Piedad ken Sakenas family, E.J. Agdepa and family, Mr. and Mrs. Grethel M. Badikaw and family, Mr. and Mrs. Melvin Paula and family, Mr. and Mrs. Elmer and Nora and family, Mr. and Mrs. Ruben S. Felicitas and family, Mr. and Mrs. Dominador Cabael and family, Rosita Carino and family, Mr. and Mrs. George Bragas and family, Mr. and Mrs. Junior Ralph Bragas and family, June Vina Junjun A. Srional, Bill Sansi Allen Kami Gostic, CJ Casey and Z.M. Perlas, panagyaman ti duwa nga kakabsat tayo, ken birthday blessing from April Joy Guzman, ken special intention nga nagapoy ti maysa a pamilya. Panangikakaasimet iti kararwa dagiti sumaganad. Para Abad, Mr. and Mrs. Jaren Borillo, Mr. Ernesto Borillo, Mr. Artemio Borillo, Mrs. Modesta Borillo, Nenet Loring Dadong Ballesteros, Santos Sanchez Damian Ken Pilar Torrijos, Alfonso Ken Mary Ann Beleno, Domingo Jr. Ken Sherry Chong, ken amin ngamin minatay ti Pariñas Ken Chong, Marieta Perlas Bañez, Regino Aguilar Jr., Rosario Aguilar ken amin ngamin minatay ti Aguilar, Ferido ken De La Rosa, Cheryl Blancaflor, Trinidad Barcena, Hilarion Barcena, Amador Pilarta, Jose Jimmy Carino, Rodolfo Francisca May Benedicta, Benita Oligo, Alma Alfon, Crispina Olig, ken amin ngamin minatay ti Laureta, Ernesto ken Arsenia Arellano, Santiago Arellano, ken amin nga minatay ti pamilya Arellano ken Ragsag, Joseph Batino, Toribio and Elena Batino, Esperanza Batino, ken amin nga minatay ti Batino ken Sequera.
Amin ngamin minatay ti Familia Palekpek, Ken Joferio. Edmondo Bringas, Ned Bringas, Merly Bringas. Carmen Bringas, Nieves Bringas, Petra Bringas, Augelita Fabriga. Nieves Gasmen, Soledad Bilhera, Melchor Bilhera, Francisca Alcos. Camilo and Marcela Pariñas, James Oliver and Rowan Marzan, Miguel and Petra Alcos. Ricardo Sr. and Socorro Rional. Prayer for Mother of Perpetual Health for the fast recovery of Mark Joseph Marquez. Ken para pa iti kararwa ni Teresita Bragas. Itaket isumanen iti Domingo iti naimbag a pastor. Iti apoy palagip na kadatayo no kasano iti napalaos nga panangipateg na kadatayo. Ngem saan lang nga panangipateg iti kunana. Sika tigayem ko. Muna ka, ket ipatpateg ka. Mo ka, ken kayat ka. Isupay ti maysa nga mangipalagip iti pateg iti imbayad na iti dayta nga ayat. Naisebba ti mismo abiyag na. Anya ka di ti maisungbat tayo iti kasta apan ang ipateg. Isupay dayta iti kita iti ayat nga mangtukay rikna kadagiti amin nga mangidadaulo iti simbaan iti Apo. Nga isu ti intay ida ilalwan ita nga Domingo. Tag-sponsor ti misa tayo kay dagiti apostolado ti kararag, isuda payen iti mangidaulo iti panagkanta. Tumakder tayo, kakapsat.
Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat, bigbigan tayo kumadagiti basbasol tayo, tapno may kari tayo, amakiranod, kadagiti na santuan unay a misteryo. Agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin, amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayo na biren. Kadagiti amin nga angeles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, ti Apo tayo adi. Kasya na tay kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan, tipan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Manakabalin ket agnanayon na Diyos, iturong nakamkadi a makiranod do kadagiti nailangitan na ragsak, tapno ti arban ti iglesia, babaen ti kinapakumbabana, makapan ijitaeng emunan adinanonan ni Kristo a Pangulo na. Gapuken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Ito may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Simbongbat ti Pedro asipupunno ti Espiritu Santo. Apung agtuturay ken panglakayen. No mausisa kami gapu timbag anay paay iti pilay ken ti panakapaimbag na. Rebengyo amin nga amwen. Kastamet digiti amin natattao iti Israel. As tatakder ita iti matang yu, dahito'y atao, apudno animbaganen, babaen ti panakabalin tinagan ni Jesu Kristo at taga Nazaret. Na inlansayo ti krus, ngayon pinagungar ti Diyos. Dahito'y Jesus ti pakaiturungan tinasantuan asurat. Ti bato ngayon beleng yu, da kayo ngagpatpatakder, nagbalen nga isu ti kang runaan abato. So laeng ti pakasarakan tayo, ti panakaisalakan tayo. At intero alubong, awan sa bali anagan nga inted ti Diyos, kadagit tao, mabalin tayo apakaisalakanan. Isa o tiyak. Agyaman kayo ti Apo ta iso na imbag, tagnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na. Nasaysaya at yagkamang ti Apo ngem ti agtalek ti tao. Nasaysaya at yagkamang ti Apo ngem ti agtalek ti prinsipe. Daydayawak yan kauapo tayong pangagnak, agsipod ta pinagbaliginap. Ti bato akaslaawan sersergina, ngayon beleng dagiti agpatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Aramid da ito'y ti Apo, anyan nakakaskas daaw ti matang tayo. Nagasat ti umay tinagan ti Apo, bendisyonan dagat da kayo manipod ti balay na. Sika ti Diyos ko ket agyaman akken ka, ipaduyakyak ko ti kinatanok mo. Agyaman kayo ti Apo ta iso na imbag, tagnanayon ti dagbalbaliw nga ayat na.
Dahito may basa, na daw ti muna surat ni San Juan. Anya na nagdakkel ti panagayat ti ama kadatayo. Wen kas taunay ti panagayat na kadatayo. Tamawagan tayo nga anak ti Diyos. Ket pudno akasta. Inatay bigbigen ti lubong, agsipod ta di na binigbig ti Diyos. Ayayate kagagayen, anak na tayon ti Diyos. Uray no saan pa nalawag, non yan to ti pagbalinan tayo. Imaamu tayo ngayon to nagparang ni Kristo. Agbalin tayo to akas kenkwana. Agsipod ta makita tayo to ti rupan-rupa. Di sa utia. Di apo adda kumakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Di may basa na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Gloria may paiken ka, Apo. Kinuna ni Jesus, siya tinaimbag pastor. Padadaan tinaimbag pastor amang ipaay itibiyag na gapu kadagiti karnero. Di makitangtangdan, panawan, weno itarayan na dagiti karnero, no makita na nga umay ti lupo, saan na pastor, yan saan na ako pa ida. Agtaray ti makitangtangdan, agsipod ta patangtangdanan laeng, pinawan panangisakit na, kadagiti karnero. Siya tinaimbag a pastor. Amamunak ti amagyat amamukmer. Amamuk dagiti karnero ket amamudak met. Padada anak amang ipaay itibiyag ko gapu kadakwada. At dapay karnero nga awan ditoy apagapunan. Pasapol ayapon ko metida. Ipangagdan to titimek ko. Ket agbalindan to amay maysa nga arban nga aywanan ti maysa pastor. Ayayaten nakti ama, agsipod ta si sasagana at amang ipaay itibiyag ko, tapno alaek tumet laeng. Awan ti makaala, itibiyag ko. Ited ko kas pagayata. Adda kalintagak amang ited, itibiyag ko. Kita damat kalintagak amang alamat laeng. Dahito'y timbilin ti ama nga aramidek. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Good morning. Good Shepherd Sunday. Ito ti awag tayo, tiday to'y nga Domingo. May kapat a Domingo iti panagungan. Karkararag tayo, taday to'y nga Domingo, ket may daton pa'y kakabsat, at paay iti iaado ko ma, iti bukasyon, iti kinapati. Iyog nga tamatandaan, no kaano tinaudi nga ordinasyon, ito'y pidigan. Unod na ordenan dito'y. Damot ay idi, long time ago. Damot napit pa nga na ordenan, nga mama nga dito'y pidigan. Imat sa bali nga pagilian. Karkararag tayo,
na kayo kadiya nga naganak. Ket impluensyaan nyo, ako kaya nga sa mga pilitan nyo ida. Hindi ka di babaen iti napintas, nasayaat, ken nadyosan nga panagbiag ti pamilya, ket dita ko mga maitukit, iti bukel, iti bukasyon, iti kinapadi. Hang kumaanga da kayo naganak ti magimbagang, ang agpadi ti anak ko, dapat yagiwaras iti nagan mi. Kadi nga kasjay. Aslamo ilangan pinatay mon dayjay tarigagay ni Apo Dios nga ado ti agserbi kasa nung orden na uwan ti maordenan nga taga-abra nga agpadi mangalaan tay tupay lalo itagan ni inutan ti dagiti misyoneros tayo iti pumampanaw ditoy abra so agpanunot tayo bukal tayo iti prayer warriors tayo para iti panaka paado iti bukasyon dagiti agtutubo ditoy pidigan lang kumangag soldado ag pulis ken naduma-duma mampay nga nagkakangato nga profesyon iti serkanda no diket di padi na kumamet. Yaka mo no apay nga nakarigrigat ti sumrek nga padi makita yun nakarigriga gaya miso nga tumulong kay kuma good shepherd ito iti kayat ni Apo Jesus nga mula kada tayo ita nga Domingo no good shepherd halang matang may panggap kada kami apapadi kuno ni Apo Bispo ni Apo Santo Papa so nga denggan tayo daytoy nga panursuro ni Apo Jesus ita iti day di tiyempo nga yung may ni Apo Jesus ditoy daga sa Jai Israel ti panagaywan iti karnero ket gagangay gayam nga aramid dagiti Hudyo ket dua iti panagawat da iti pastor unok langa iti pastor idi. Tiyo mo na, iso na jay matangtangdanan. Pastor iti awag na, di pastor, nga matangtangdanan. Aramidin na ti agam na, kaputa matangtangdanan, at datangdan na. Ngam saan unay nga napasnag, iti panangaywan na, kadag iti karnero nga naitad kan ko anang aywanan na. Saan nang isip ba, tibiyag na, nadumteng dagiti narungsot alubo, itarayan na dia ita. Urayan yan ti aramiden ti lobo dagiti kakaasi a karnero. Ti may kadwa nga langa wenno ti may kadwa nga kita iti pastor iti mismo nga kinkukwa iti arban dagiti karnero. Na ito'y tinaimbag ka pastor ibaga ni Apo Jesus ita kada tayo. Siya sino da ito'y nga pagkita ti pastor kadkadwaen na dagiti karnero agingga iti tungpal ti biagda wenno agingga ti tungpal iti biagna iso na mismo nga gipas pastor kadakwada depende no sino ti umon na amatay ti karnero kun iso na nga pastor amuna titunggal karnero ket no lablabsen ti agsao kastoy pwede kunada amuna tinagan titunggal karnero na amuna pa iti istorya iti biag titunggal karnero na manipod pan nakayanak na atenderan na ti kasapulan saan nga ikas grupo no di ket tunggal maysa. Amuna pa iti ugali, itunggal maysa. Ken ti ugali dagiti suminsina, sipsiputan ng arod, no dumteng da iti napiggad a lugar. No adda dumarop a lubo, iso na ti sumango amang salaktib kadakwada. Saan nga iso ti umuna at umaray. Iso ako na ni Jesus, tinaimbag a pastor. Padadaan ang mangipaay itibiyag na gapu kadagiti karnero na. May ladladawan nyo na yan. Nanya da ito nga karnero. When iso ni Apo Jesus awan duwado ang iso na dayta.
Indaton na tibiyag na, agpaay kada tayo amin. Kaputa ay ayaten na tayo unay. Daytay iti pagpaganatgat nga sasaon ni San Juan iti epistola. Iti may kadwa may basa. Kat kunapay ni Apo Jesus, saan lang nga makaanay nga dagiti karnero iti Israel, uno dagiti taga-Israel. So iti mismo nga imayan na dito'y daga. Saan? Kinunanapay. At dapay la dagiti karnero nga awan iti pagapunan. Ket masapol nga iyapon kumet ida. Iyapon kumet ida. Dagitoy dagiti kakabsat tayo nga di pay la mamati ken ni Apo Dios. Wano dagiti pulos adi naikan iti gundaway nga makamamuken kuana. Wano dagiti nakamamuken kuana ngam timmangkenan ti puso da. Immadayo da iti Dios. Iti papapilit na payen ani Jesus saan amang isalakan. Kakabsat ita nga aldaw. The Good Shepherd Sunday. Palagipan na tayo ni Apo Jesus. Kati tuloy met ti Apo, ti awis na kada tayo. Kada tayo amin. Makibingay iti akem mga iwan iti arban. Kadag iti bukod tay awagas ken kabailan. Ang ibagbaga ni Apo Jesus nga agmadre kayo. Ang ibagbaga ni Apo Jesus sa panawan niyo ti pamilya yon. Tapno may pamaysayo iti tumulong kadag iti papadi. Wano mamadre, wano ni Apo Obispo. Saan? Mabalin nga iti bukod yung pagtaengan. Iti bukod yung akita, iti pagtrabahuan. You can become the good shepherd of Jesus. Iti bukod yung akabailan. Dayta, iti pangawawisan ni Apo Jesus kada tayo. Nagiti ama, ken inay iti pamilya. Ala, uray na kayo nga anak. Good shepherd kayo pa'y. Kaubingan man, wano kalakayan, good shepherd. Paunen na kayo ni Apo Jesus. A good shepherd anapnuan panagayat. Ken mangidalan iti tunggal maysa iti pamilyayo. Nga saan kayo diga mangiyaw-awan iti tunggal maysa. Uno saan kayo agbalin nga naalas nga pagwadan. Dagiti miyembros iti pamilya. Kastamat dagiti agtrab-trabaho iti gobyerno. Aglalo dagiti binutusan tayo. Isudaa ti good shepherds tayo iti gimong. Ang isuda ati mangdadael kada tayo. Ang isuda iti mangiyimon. Kadagiti serbisyo ken pagimbagan nga nayawat kadakwada tapno ay wananda ket iwaras da iti tunggal maysa. Muy oking gayta hangko pa lang aprobaran na to'y aramiden da nga ayuda. Gapunta no ayuda ko ma ket maikan ati amin. Stamuten na ayuda ko ma awanan ati nakamarka nga nagan ijay iyawa da nga supot mo na box. No ayuda ko ma agad umaydan alatan ito din ito'y tunggal ili. Ang nga mapanidya nakadadayo agplete ka pa dadon tumela dyan ay plete mon ay merienda mon uno oray danumla ang ino ma'am nakangkangina pa ket basitan dyan inawa mo ngam dyan nagastom agbalinda ko ma nga pudpudno nga agay halang nga agaywan aramaten tayo dati termino iti simbaan tayo stewardship agbalinda ko ma apudpudno akatalag ni Apo Diyos iti pannakaaywan pannakaisakit iti pagimbagan itunggal umili. Dagiti naduma-duma apagsaadan da kayo a teachers da kayo nga pagtrabahuan na kadagiti naduma-duma iti gobyerno o iti pribado nga opisina da kami apapadi
Dagiti seminarista, ni Apo Obispo nga agaywan, iti amin na tattao, iti sibubukel nga dioceses, ni Apo Santo Papa, isuna iti direkta na Vicar of Christ, no Vicar ko na tayo, sono a mismo ni Apo Diyos ito'y daga. We are tasked, all of us are tasked to be good shepherds to one another. Dahil tati awis ni Apo Jesus kan ka, dahil tati awis ni Apo Jesus kanya. Ngam kasapulan tayo laang ni Apo Jesus kakapsat. Anak nga ginlalaing, ay siya ti good shepherd yo, hanggang nga ginlalaing, nakasirsiri bak kabalak nga idalan ka. We still need Jesus so much. Or He becomes still my good shepherd. He becomes your good shepherd. Tapno makapagbalin ka a good shepherd. Imay sa ngamin nga rason kakabsat, iti kaadwan, dito'y lubong tayo itan, kaadwan nga problema, kat saanen nga ikang kano, ti tao, tinadyusan. Aramida, latan ta kayat ko nga aramidan, kaputa, amok matira aramidan, natrainak mat. Tsak ti kasiglatan di klase mi idi. Tsak ti binutusan nyo. So nga siyak ati kasigla, kasiriban. Pero tsak ti ado ti amuna. Sumurot kay lata kanyakon. Dahil tangaminan. Tinagbalinan ti lubong tayo. There is the sense of the divine has been diminished. Kimapsot. Kapot at bimilag matan na tayo na inlubungan kada tayo. Katay lasag ko laangan. Nagbalin ko na yan, nagiti pakasagnan nga na inlubungan. So nga maliplipatan tayo ni Apo Jesus, a good shepherd. Nga kinuna ni Pedro, iti first reading, iti aramid na iti apostoles. Nga ni Jesus, isulaeng, ipakasarakan tayo, itipan na kaisalakan. So then, when we become good shepherds of the true good shepherd, let us humble ourselves. At balintay kuma anakanumnumo. At balintay kuma nakapakumbabaan, kababaan iti amin. Tapno podno daytoy nga panagserbi tay akas pastor ni Apo Jesus. Kunatay nga ro namin, Apo Jesus, bigbigan da ka anayimbag a pastor mi. Idalan na kami akan kanayon. Tapno kabailan mi met, imangkuyo kadagiti kakabsat mi, nagturongken ka. Amen. Iwaragawag tayo ti pamati tayo, mamati iti maymay sa Diyos. Ama, Ama nakabalin amin, nga namarswa ti langit ken daga, ken kadagiti amin ni makita, ken di makita. ken iti maymay sa ako ani Yesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtaot ti Ama, sabay ti amin ang siyempo. Diyos nga nagtaot ti Diyos, silaw nga nagtaot ti silaw. Napaypay sa Diyos na nagtaot, tinapaypay sa Diyos. Nayanak sana na parswa. Diyos makasmet na ti Ama. Ket gapu ken kuana narami dagiti amin ganda. Gapu kada tayo matagtao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog nga nagapod sa dilahi. Ket nangalay ti bagina ti siya ni Virgen Maria. Di ba nakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet na nilan sa Diyos, gapo kada tayo. Ipa nagturay ni Pilat. Nagtutok ket na itanem,
Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen, dagiti na santo na surat. Imuli sa dilangit, ket si tutugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ipagarian na tinto agpatingga. Mamatiak met iti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu nagtao iti Ama ken iti Anak. Ket paglukbaban Anday dayawen, amay timpuyo iti Ama ken iti Anak. Ket nagsao babaen kadagiti profetas. Mamatiak met Iglesia Catholic. Santa, Katolika, ken Apostolika, ipadoyak-yak ko ti maysa bunyag, apaka pakawanan dagiti basbason. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiyak ti lubong a masakbayan. Kakabsat, italektay dagiti pagbagitay kay na Apo Jesus, gaputay patpateg na tayo. Napnuan talek, ikamang tayita, ken kuha nga rod dagiti karkararag tayo, ket kuna tayo, Apo, ipangagmukad dagiti kasapulan mi. Apo ipangag mukad kadagiti kasapulan mi. Para kadagiti amin nga pastor, nga ti akemda ket isu ti mangiwanwan kadagiti arban ni Kristo, itinagan na metlaeng. Ni Francisco, ni Leopoldo nga obispo tayo, ken amin nga obispo, para kadagiti papadi ken religyoso, ken kadagiti amin na nadaan akem ti sangol ti pastoral ti simbaan, umararag tayo. Apo, ipangagmukad dagiti kasapulan mi. Para kadagiti agtuturay ti pagilian, tapno babaen ti panangipakitam tayat mo kada kami, matignay kuma dagiti puso da ket ibingay da kumamet da ito ngayat, babaen ti panagbalinda a pagulidenan ti kinapudno ken kinalinteg, umararag tayo ti Apo. Apo, ipangagmukad dagiti kasapulan mi. Para kadagiti napukaw a karnero, dagiti pumanaw ti simbaan ken pamati tayo, babaen ti likodan a ruangan ti simbaan, dagiti amin na mangguyugoy kadagiti saan na pudpudno a pastor, ken kadagiti amin na birbiruken tinaimbaga pastor tayo, tapno pagkaykaysaen idat tilikmut na, umararag tayo ti Apo. Apo, ipangagmukad dagiti kasapulan mi. Para kadagiti lubo amang butbuteng kadagiti arban, dagiti amin nga magitugtuggo ti simbaan, dagiti tattao amang butbuteng ti panakiyebkas ken panakaramid, iti narilihyosuan nga aramid, ken kadagiti amin ang mga abung kadagiti lapayag da, tapno saan da mangeg ti timek ni Kristo, umararag tayo ti Apo. Apo, ipangagmukad dagiti kasapulan mi. Para kadagiti adu agimu nga awan ti mangidaulo a pastor kadakwada, kadagiti awan mangiwanwan at tattao ngagmaymaysa, ngagkarkaradap ti kasipngetan, para kadagiti nasitak-sitak ken saan agar-ari ti ayat ti gimu, ken para kadagiti napudno a pastor, saan amawatan dagiti tattao, umararag tayo ti Apo. Apo, dagitoy ti sa magmamano, amayabkas mi ken ka akasapulan mi, ket dawaten mi kadi nga denggem ida, itinagan ni Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen.
Kumararag kayo, kakabsat, tapno dagitoy daton tayo, makayayo da iti Diyos sama, aman nakabalin, amin. Kaya po awatin ang mamaday to yadaton kadagita ima. Ket may paaya pa kay daydayawan, kaya pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastamet ang tayo, ken kadagupan, ken santuan ng iglesia. Ipaay mo kadiya po, ta agragsak kami, iti panangilagip mi iti misteryo, ti papatay kan panagungar ni Kristo, tapno pasantuen na kami, adi agresat, ti grasya, ti panakaisalakan, ket patauden na, ti agnanayon, a kinagasat mi. Gapo ken Kristo nga anak mo, ken apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, Basta ka, itag-ayo, dagita puspusoyo, adalas sa dagay, agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. may karipit ulit. Pudno una yung may kari ket rombeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo, ibonan nagmiapo, dagiti pakayday dayawam, ngem nang runa unay iti daytoy at tiyempo, apan nakay sakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan ti panangdadael mo kadagiti bambana gadaan, binangon mo dagiti amin na naydasay, ket iti sidong ni Kristo, naisubli kada kami ti biyak, anayin kasigudan. Anansata, agragoti sa ngalubungan, iti panakapunno na, kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Ket dagiti amin nga ehersito, dagiti angheles. Ikantada ti imno ti panakaydaydayaw mo, ket kunada adiag sarday. Pudno unay po abiig ka santo ket sika ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mingarod ngay paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara ni apo mi a Hesu Kristo. Isu idisakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka. Pinispisi na, sana inted kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy tibagik, isu amayawat to amay paay kada kayo. Kasta metakalpasan, daydi panangrabiida, nangala itikalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kayamin iti daytoy, tadaytoy tikalis ti dara, dara ti baro, kenagnanayo na tulag, iso amay boyatto, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy apangilaglagip yo kanya.
ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa ng ilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo, amay kari kami ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod, iti bagi ken dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kadapo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayem ti ayat na anadyosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo ng Obispo mi, ken dagiti amin na papadi ken na konsagraran. Laglagipem payapo, dagiti kakabsat mi, amat maturog asinanama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan dakyan ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumaamay kari kam amin iti agnanayo na biag, ket makiranod kam to ken nainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na, kadagiti nagasat nga apostoles ken kadagiti amin as santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbi ken ka ditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Heso Kristo nga anak mo. Gapu ken Kristo, sikakay sa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka, man nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Agkararag tayo, kasi tinsuro ni Apo Esos. Dawaten mi ken kaaputay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi.
Itdem kadasi ayat ti kapya kadagiti aldawmi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ken iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Hesu Kristo anangisalakan kada kami. Pumi ay Hesu Kristo, kinunam kadagidi apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapu kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kad adagiti basbason mi timingmingam no di ket ti pamati ti iglesyam. Ket kasmayan nuro ti pagayatam. Ipaay mo kada si aasiken kwa na ti kapya ken panagkaykaysa. Sika ngagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apukan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Peace be with you. Peace. Adtoy ti Kordero ti Diyos, ni Apo Hesu Kristo, tinaimbaga pastor, ket idalan na tayo ngagturong sa dilangit. Nagasat tayo ngay nawis na iti daytoy padayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salay nga sa mapaimbagton ti kararwa.
Amen.